Slam Rebbi d nnbi fell-awen, bonjour, azul. Gar-aneɣ kra n wussan d lɛid tameqqrant, neɣ Ɛid al-Aḍḥa, neɣ la fête du sacrifice, akken s-qqaren Iṛumyen. Nettmenni-tt d lɛid n lehna ara d-yawin lxir i ṭṭayfa, i lmumnin, i yinselmen anda ma llan. Di lmend n waya, nerza ɣer lǧameɛ n Ccix Arezqi Cerfawi, tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, anda i d-nesteqsa di lmezwir Ccix Racid neɣ Lḥaǧ Racid, limam n lmesjed-akini, ɣef lmeɛna n lɛid-akini, n lɛid tameqqrant. Ad s-id-nsel. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Tamezwarut, ad neɛlem Ṛebb lɛalamin ǧalla ǧalaluh yefka-yaɣ-id sin leɛyudat deg lḥayat n wemdan i useggas. Yefka-d tamezwarut ayen umi neqqar Ɛid al-Fitr, lɛid tameẓyant. Yefka-tt-id Ṛebbi ɛezza wa ǧella beɛd mi ara ikemmel linsan yiwet lfariḍa n ṣṣiyam, beɛd mi ara yuẓum linsan cehṛ Ramaḍan, yefka-yas-id Ṛebb lɛalamin ɛezza wa ǧella ass n lɛid tameẓyant, d ass deg ara yeckeṛ lɛebd Ṛebbi i t-id-ixelqen, imi t-imekken, iweffeq-it, yuẓam cehṛ Ramaḍan, d ass n lǧaiza deg ara iweffi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa ǧella amdan ineslem lǧaza-ines n lǧenna, n ṛṛeḥma, n ṛṛiḍwan, imi iḍuɛ Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa ǧella, iadda ṛṛukn wis tlata min arkani lislam, umi semman ṛuknu ṣṣiyam. Kadalika, ussan-agi nesɛa ass n leɛwacer, d ass umi nsemma Ɛid al-Aḍḥa al-Mubarak, ass n lɛid tameqqrant. Ass n lɛid tameqqrant kadalika d yiwen wass n lɛid deg ara yeckeṛ lɛebd Ṛebbi i t-id-ixelqen, beɛd mi ara iaddi yiwen n ṛṛukn wis xemsa min arkan lislam, umi semman lḥaǧǧu ila bayt Illahi lḥaram. Yefka-d Ṛebbi ɛezza wa ǧella ass n lɛid, d ass deg ara yeckeṛ lɛebd ineslem Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa ǧella i t-id-ixelqen, i t-id-iṛezqen, ad d-yeḥyu ssunna n jeddi-nneɣ Ibrahim ɛalayhi ssalam, i debḥ l-aḍaḥi. Laxaṭer Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa ǧella yumeṛ-d Sidna Ibrahim Lxalil ad yezlu mmi-s Ismaɛil ɛalayhi ssalam, beɛd imi yender Sidna Ibrahim di lḥayat-ines ur yesɛi ara dderya, yenna-yas: "Ya Ṛebbi, ma treẓqeḍ-iyi-d s ddurriya, nekkini ma d aqcic i yi-d-tefkiḍ, ad t-zluɣ, ad d-qerrbeɣ ɣur-s, ad k-ḍuɛeɣ i wudem-ik, ya Ṛebb lɛalamin." Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa ǧella ijerreb-d Sidna Ibrahim Lxalil. Yumeṛ-it-id deg wass n lɛid tameẓyant ad yawi Ismaɛil, ad yetqerreb yis deg Mina, ad t-yezlu, ad iḍuɛ Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa ǧell. Min beɛdi dalik, Ṛebb lɛalamina inzel-d axerfi-nni n Habil akked Qabil i yellan ikkes deg lǧennet, iɛawed-it-id i Sidna Ibrahim Lxalil, ifda-d Sidna Ismaɛil, am akken i d-iqqar deg Lqur'an: "وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين." Ma yella Sidna Ibrahim Lxalil ittṭewweɛ ad itqerreb s mmi-s lillahi ɛezza wa ǧell, nekni ibeddel-aɣ-id Ṛebb lɛalamina ad netqerreb s laḍaḥi, s luḍḥiya, ad nezlu lɛid, ad netqerreb yis i Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa ǧella, wa nečč deg-s, wa nṣeddeq deg-s, wa nwesseɛ fell-as ɣef iɛeggalen-nneɣ. Ihi akka, mbeɛd aya, nesteqsa-d Lḥaǧ Racid, limam n lmesǧed n tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, ɣef anwa i ilaqen ad iḍeḥḥi, anwa i izemren ad yezlu neɣ ad yefk d asfel luḍḥiya di lɛid-akini. Ad s-id-nsel. Nekni neɛlem ccṛeɛ Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa ǧella yebna ɣef ttaysir, yeɛni yebna ɣef sshala. Yerfeɛ Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa ǧella lḥerǧ, lmacaqqa, tteklif ɣef kra n linsan deg lɛibadat. Fi sabil lmital, ma yella linsan Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla yumeṛ-ik-id ad tettweḍḍiḍ mi ara tẓalleḍ. Asmi ara thelkeḍ, neɣ telliḍ deg ssafer, neɣ telliḍ deg lǧihad, neɣ telliḍ thelkeḍ, tuḍneḍ, yumeṛ-d Ṛebbi subḥanahu, yefka-d ṛṛuxṣa ad yetyemmem linsan. Kadalik deg lɛibadat, Ṛebbi subḥanahu yeǧɛel luḍḥiya, timezliwt n lɛid, d ssunna n Sidna Rasulillah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, n jeddi-nneɣ Ibrahim ɛalayhi ssalam, walakin ssunna-agi yeǧɛel-itt ɣef win izemren, ɣef win yesɛan, ɣef win i yewseɛ lḥal. Ad iḍeḥḥi ɣef netta, yeɛni ameqqran n wexxam, ad iḍeḥḥi ɣef yiman-is, ad iḍeḥḥi ɣef yigad wukud yettɛici. De préférence, afḍal, ma yella lɛibad akk zewǧen daxel n wexxam, deg yiwen uxxam, sɛan akk limkaniyat, yelha linsan kul yiwen deg-sen ad izlu, ad yetqerreb ɣer Ṛebb lɛalamin. Walakin aɛeggal n wexxam, amɣar n wexxam, win yetwekklen ɣef wexxam, yezmer ad iḍeḥḥi ɣef yiman-is, ɣef twacult-is, kadalik ad iḍeḥḥi ɣef warraw-is, xas zewǧen. Zemren lɛibad yellan 14, 15 deg wexxam, ad zlun yiwen uxerfi, ad t-ixelleṣ umɣar n wexxam, u ad t-yenwi akk ɣef yiɛeggalen. Wagi d ttaysir n Ṛebb lɛalamin. Ma yella lɛebd ur yezmir ara, d lfaqir i yella, neɣ yesɛa amuḍin, neɣ ibennu ur yeqḍiɛ ara iman-is, neɣ yewweḍ-d akka i dduxul lmadrasi, ɣelbent lmaṣarif, ilaq ad yeɛlem Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla ad s-yefk laǧer, axaṭer ur yezmir ara ad iḍeḥḥi. U Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di ssunna yezla sin waxfiwen. ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين. Bimeɛna, yezla Nnabi ɛalayhi ssalam deg lḥayat-ines sin wakraren n lɛali, yesɛan acciwen ibernen, yellan d icebḥanen, d iberqiyen. Yiwen isemma-t, yenna-yas: "Bismillah, Allahu akbar, Allahumma ya Ṛebbi, wagi ɣef twacult-iw, ɣef nekkini d twacult-iw d warraw-iw d lɛaila-inu." Izla axerfi nniḍen alamma d yawm lqiyama, yenna-yas: "Wigi ɣef lfuqara." Kra n lɛebd ur yezmir ara ad yezlu, yezla fell-as Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, irfed Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla fell-as lḥaraǧ. Lida ilaq linsan, ma ur yezmir ara ad yezlu, ur yettkellif ara iman-is, ur yettawi ara akridi bac ad s-yini ad zluɣ, umbeɛd ad yerr iman-is deg lḥaraǧ, deg ccedda, ad iḥṣu belli laǧer n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla yewweḍ-as. Tura bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef luḍḥiya, ayen ara yefk yiwen d asfel ad t-yezlu. D acu luḍḥiya i ilaqen, d acu, amek i ṣṣifat-ines, amek i nettwali? Luḍḥiya-agi textalef, ttḍeḥḥin lɛibad, textalef deg lmanṭiqa ila manṭiqatin uxra. Am akken i ǧeɛlen lfuqaha lfatwa تتغير بتغير الزمان والمكان والمقاصد والأحوال والنيات. I d-yebyen Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam luḍḥiya tella ɣef tlata n leṣnaf. Ṣṣenf amezwaru d wayen umi neqqar libil, yeɛni ileɣman. Ileɣman-agi neḥḥren-ten lɛibad, xaṣṣatan deg lḥeǧǧ i Baytillahi lḥaram, deg lmacriq lɛarabi, mtazen, ttcraken lɛibad, neḥḥren libil. Umbeɛd, yerna-d Nnabi ɛalayhi ssalam, yewwi-aɣ-d deg ccreɛ ayen umi neqqar lbaqar, yeɛni azger, ayen umi neqqar lɛeǧmawat. Ma yella uɛejmi-agi ad t-tneḥreḍ, ilaq ad yesɛu ɛamayen u nnhar. Ad t-inḥer linsan, ad t-ctarken sebɛa medden. Yella mbeɛd nnaweɛ wis tlata, d ayen umi neqqar ḍḍa'en, ikcem daxel-is lmaɛiz. Ḍḍa'en bimeɛna d akraren, d ixerfiyen, d wagi i d lḥaǧa i yettufeḍlen ɣur Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Axerfi-agi ilaq ad yesɛu deg ssin-ines fuq 6 chur, i 6 wagguren d asawen, ilaq ad yili uxerfi-agi awalen ur yesɛi ara lɛuyub. Lɛuyub llan rebɛa, ilaq ad yili tamezwarut ur yesḥirjdil ara, qqaren-as lɛerǧa, lbayyin ɛerǧuha, ilaq ad yili mi ara ileḥḥu ur yesḥirjdil ara. Ilaq ad yili kadalika luḍḥiya-agi i s ara tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi lɛalamin, ilaq ad tili tesmen, bimeɛna ur teḍɛif ara alamma ttbinin iɣsan-ines. Ilaq ad tili kadalika ur tettɛewwer ara, bimeɛna tella salimat lɛuyub, tesɛa allen. Ilaq kadalika ur tettili ara min lɛeǧfa, yeɛni tin ur nesɛi ara lmux, bimeɛna ad tili s lɛeql-is. Ṣafi, l'uḍḥiya-agi ilaq ad tili d ikerri, d ḍḍa'n, d axerfi, ad yili salim min lɛuyub, di ṣṣeḥḥa, xaṭer wagi ad t-tefkeḍ d asfel, ad tqerrbeḍ yis i Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla. Ṛebbi subḥanahu yeqqar-d di Lqur'an: "لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم." Lhemm-nni, ṭṭaɛa-nni i Ṛebb lɛalamin, mi ara tezluḍ, ad tebtehleḍ ssunna n Nnabi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d linqiyad-nni, d ṭṭaɛa-nni, d tiɣin n wawal i Ṛebb lɛalamin, i k-id-ifkan ṣṣeḥḥa, i k-id-ifkan dderya, i k-id-ifkan nniɛam, d tin i yeḥwaǧ Ṛebb lɛalamin i wakken ad iraḍi ɣef umdan. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettbeyyin-aɣ-d lfeḍl n l'uḍḥiya-agi, yeqqar-d di lḥadit: "ما عمل ابن آدم عملا أحب إلى الله تعالى من إراقة الدم." Yeɛni ass n lɛid ulac lɛamal i iḥemmel Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla, fi yettṛaḍi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla, ass n lɛid tameqqrant, am lɛebd-nni mi ara yezlu axerfi, ad ɣlin idammen-nni ar lqaɛa. "وإن الدم ليقع عند الله بمكان قبل أن يقع على الأرض." Mi ara tewteḍ ssikin-nni s liḥsan i tgerjumt, i lɛunuq n ddabba-nni, uxerfi-nni, idammen-nni ad awḍen ar Ṛebbi ɛezza wa jalla ar ssamawat, uqbel ad neɣlen ar lqaɛa. Dagi yettbeyyin-aɣ-id Ṛebb lɛalamin amek iferreḥ, amek yettṛaḍi ɣef lɛebd-ines mi ara yili yenqad, iḍuɛ-it dagi deg ddunit. Daymi i d-iqqar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "فطيبوا بها نفسا." Yeɛni ṭeyybet tinefsit-nwen, kesbet rriḍa n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla fell-awen s debḥ laḍaḥi neɣ s lhadi i zellun lḥeǧǧaǧ deg lḥiǧ deg Bayt Llahi lḥaram. Syin akkin, nesteqsa Lḥaǧ Racid, neɣ nenna-yas d acu n wawalen yezmer ad ɣ-t-id-yernu ɣef lɛid, amek i tt-yettwali, ama d takini i ɣ-d-yettraǧun gar-aneɣ kra n wussan, ama d leɛyudat i d-yellan uqbel, ladɣa dakini di tmurt n Leqbayel. Ad d-nsel amek yettwali Ccix Racid, limam n lmesǧed Ccix Arezqi Cerfawi, mass n temdint n Tizi Wezzu, lɛid amek ilaq ad tili, amek ilaq, amek i tettili zik, amek i tt-iɛac netta asmi meẓẓi, ad tt-id-nsel merra di tririt-agi imi t-nesteqsa. Tamezwarut, lɛid d ssunna taqdimt i d-nufa, Allah ibarek, lejdad, i d-nufa, Allah ibarek, igad iɛeddan, ttɛeḍḍimen-tt mliḥ. Mi ara d-nini ttɛeḍḍimen-tt, ad naf Imaziɣen, Leqbayel, inselmen, xaṣṣatan deg Ifriqya, ad naf ttaken-as azal mliḥ i ddin n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla. Ad naf lejdud-nneɣ, tiyemmatin-nneɣ, igerdan-nneɣ, ttaken-as lqima i ṭṭaɛa n Ṛebbi subḥanahu, ama d Remḍan, ama d lɛid tameẓyant, ama d lɛid tameqqrant, ama d lmulud. Ṣafi, lɛid-agi tamezwarut d yiwet n lfurṣa i lɛibad ttemtatalen i lawamir n Ṛebb lɛalamin. Ṣṣbeḥ ad rsen aḥsen thiyab, ad ruḥen kamel lmasajid, ad dekren Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla s ttesbiḥ, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Yeɛni, lḥaǧa icebḥen mliḥ, kul lqimma, kul taddart, xaṭer nekkni tuddar-nneɣ, Allah ibarek, usant-d akk deg idurar. Kul taddart deg udrar, ad tesleḍ dekkiren, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ttesbiḥ-agi, ttɛeḍḍim Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla, ad tesleḍ deg wass n lɛid, ttdekkirent temɣarin, ilmeẓyan, imɣaren, taddart kamel tleḥḥu ar lǧameɛ. Lǧameɛ-agi i bennun lɛibad imi ttmeqqilen aẓru ɣef ḍuhur-nsen. Lǧameɛ-agi i steɛmilen lɛibad ddawab-nsen, zzwayel, bac bnant في قمم الجبال, deg wass n lɛid, في جميع الأوقات, ttɛeḍḍimen yis Ṛebbi lɛalamin ɛezza wa jall. D yiwen wass i ara iḥuss bnadem ṛṛeḥma Ṛebbi, lbaraka, sser, ssakina, tettnezzil-d akkagi deg ssamawat Ṛebbi lɛalamin. والنبي صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: إذا كان يوم العيد, mi ara d-yas ass n lɛid, ttbaddant-d lmalayika ɣef tewwura, deg iberdan, ɣef l'arṣifa, i les trottoirs, qqarent i lɛibad: ruḥet ar Ṛebbi lɛalamin, han ifka-yawen-d lxayr, ifka-yawen-d lbaraka, yumer-ken-id tẓallit, ad tẓallam. Melmi kfa taẓallit, ad sen-d-inint lmalayika: عودوا إلى رحالكم فقد غفر الله لكم. Tagi, idan lɛebd tamezwarut ad irḍi fell-as Ṛebbi lɛalamin deg wass n lɛid ṣṣbeḥ. Tis snat, ass n lɛid d yiwet n lmunasaba i nettwali, Allah ibarek, yiwet n lḥaǧa telha mliḥ. Acuɣer? Xaṭer lɛibad kamel, l'étranger, ttɛassan-d ass-agi lɛid i wakken ad d-awin 3 eyyam, 4 eyyam, ad d-iqḍeɛ lmasafa deg Kanada, deg Marikan, deg Fransa. Acu ara k-yini? Ad ruḥeɣ ad sɛeddiɣ lɛid tameẓyant, neɣ ad sɛeddiɣ lɛid tameqqrant akked yimawlan-iw. Aseggas kamel i lɣerba, ad d-yawi meskin ass n lɛid i wakken ad d-tennejmaɛ twacult, ad d-tennejmaɛ taddart, ad d-tennejmaɛ ttufiq, ad d-tennejmaɛ tajmaɛt, lɛibad kamel, win yellan i Lezzayer ad d-yas, win yellan i lɣerba ad d-yas, win yellan i Wehran ad d-yas, ttemyagaren akk lɣaci deg yiwen umkan, zellun, ttɛeḍḍimen Ṛebbi, ttemɣafaren, ttemsemmaḥen, d yiwen wass i d-ittnezzilen Ṛebbi ṛṛeḥma-ines. Daymi Nnabi صلى الله عليه وسلم iqqar-d: lukan mačči d leɛyad, لولا الأعياد, tili ddunit-agi ad terɣ s leḥsed lɛibad n way gar-asen. Walakin, lḥemdulillah, illa wass n lɛid d ass n ssmaḥ, d ass n lmeɣfira, d ass anda lɛibad ttjeddiden-d lɛehd, ad mɣafaren, ad mṣafaḥen, ttjeddiden-d lɛehd, qqaren-as ad nɛic d aytmaten, ad nḥareb lefqer, ad nḥareb cciṭan, ad nḥareb lɛadawa, wa nɛic akken ibɣa Ṛebbi, wa akken i tella tjaddit, wa akken i tella tneṣlit, wa netbeɛ tacerɛit. Akkagi i d-nufa lejdad ttweṣṣin-aɣ, akka i ilaq ad nweṣṣi nekkni dderya-nneɣ, akkagi i ilaq ad aɣ-itebbet Ṛebbi lɛalamin ɛezza wa jall. بارك الله فيك a Lḥaǧ, وشكرا. فيكم بركة. Kadalik ad nernu kan yiwet n lḥaǧa, deg wass n lɛid, ad neɛlem belli l'uḍḥiyya-agi ifka-tt-id Nnabi صلى الله عليه وسلم, ini-aɣ-d ilaq ad tt-iqsem linsan ɣef tlata. Bimeɛna, mi ara tezluḍ, izmer ad yili lǧar-ik deg ubatimu ur yezli ara, yiwen di taddart-ik d lfaqir ur yesɛi ara, ṣafi kečč acu ara txedmeḍ? Tagi d l'uḍḥiyya. Nnabi ɛalayhi ssalam iqqar-d: فكلوا منها وتصدقوا وادخروا. Yeɛni ad teččeḍ deg l'uḍḥiyya-nni-inek, kadalika ad tṣeddqeḍ i win yellan d igellil, ad tesferḥeḍ, kadalika ad tmellḥeḍ u ad tqedddeḍ, ad teǧǧeḍ ciṭuḥ, kadalika ad tehduḍ i lɛebd yellan yezla am keččini. Izmer yiwen d lǧar-ik, yiwen d gma-k, yiwen d lɛebd yellan akka am keččini. Acu ara yexdem linsan? Ad s-yehdu, netta keččini ad s-tehduḍ deg l'uḍḥiyya-nni, deg lɛid-nni, ad yečč ciṭuḥ, netta ad k-id-yehdu deg lɛid-nni-ines. Nekkni beddat deg nnawaḥi neɣ deg At Jennad, cfiɣ-d akkagi ass n lɛid azekka-nni neqqar-as ass n ccwa. Ad nɛeddi, رغم أن nezla, walakin ad nɛeddi akk ɣef uxxam n ɛemmi, arraw n ɛemmi ad d-kecmen ɣur-neɣ, nekkni ad nruḥ ad nefṭer ɣur-sen, arraw n xwati ad d-ruḥen, lǧiran-nneɣ, ad nɛeddi akk ɣef yixxamen, ad neɛreḍ akk lmelḥ-nsen. Lmelḥ-agi mi ara t-id-tɛerḍeḍ d acu-t? Ǧǧan-aɣ-t-id lejdud d lɛehd. Belli ka s-tiniḍ i lɛebd aql-i ččiɣ tagella d lmelḥ-inek, ur ttagad, ur k-xeddɛeɣ ara. Ur k-xeddɛeɣ ara, yessi-k am yessi, arraw-ik am arraw-iw, yemma-k am yemma. Daymi i ttkunṣulidin lɛibad ṛṛawabiṭ l-uxuwiyya s wacu? S lmelḥ. Daymi zzman, mi yekker yiwen ad ixdeɛ wayeḍ, ad k-yini arǧu, awah ala, amek ara k-xedɛeɣ? Ččiɣ lmelḥ deg uxxam-ik, ad k-xedɛeɣ? Ṣafi, d tigi d lemɛani i ilaq ad d-uɣalent, wa neṭṭef deg-sent, wa nemɛawanet kamel, ay atmaten. Ad nedɛu Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla, ad ig Ṛebbi lɛid tamerbuḥt, lɛid ara d-yawin lehna, d lɛid ara d-yawin ṛṛeḥma, d lɛid s ara yerfed Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla ccedda, igad immuten ad ten-iṛḥem Ṛebbi, ad ten-iǧɛel Ṛebbi min ahli lǧinan, igad yellan d imuḍan ad ten-icfu Ṛebbi, igad yesɛan ṣṣeḥḥa ad ten-iɛafi Ṛebbi. Aql-aɣ lḥemdullah ussan-agi myagarent-d snat leɛyudat, lɛid tamezwarut c'est la rentrée scolaire. Xaṭer la rentrée scolaire d yiwen n lbab min abwab lɛilm, anda lɛibad kamel ilaq ad nemɛawan akked ddawla-nneɣ, akked lusra ttarbawiyya, lɛibad am win yesɛan dderya am win ur nesɛi ara, ad neṭṭef akk deg ufettusen n warraw-nneɣ n dderya-agi, i wakken ad tɣer, i wakken ad nɛiwen lecyax i ten-isɣaren, i wakken ad lemden tterbiya, ad lemden laxlaq, u kadalika i wakken ad nerfed tamurt-agi-nneɣ, xaṭer tura lḥerb i yellan akked les nations nniḍen d lḥerb n lɛilm. Ilaq nekkni ad nili d lumma n lɛilm, am akken i llan lejdad-nneɣ, am akken i ɣ-d-iweṣṣa ddin-nneɣ, kadalika ilaq nekkni kadalika ad nɣer, wa nesɣer, wa nemɛawan, axaṭer nniɣ-awen myagarent-d sin leɛyudat, lɛid amezwaru, ɛid dduxul lmadrasi, Allah ibarek, lḥemdullah, arraw-nneɣ akk uɣalen lmedrasa, ad ten-iweffeq Ṛebbi. Lɛid wis sin huwa ɛidun dini, d lɛid tameqqrant ara d-yilin ass n letnayen, in ca Allahu ɛezza wa jalla, 12 septembre. Ad ɣ-iweffeq Ṛebbi, wa ad iɛfu Ṛebbi fell-aɣ. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh. بارك الله فيك.